लामसागो हायनो हाय आनि खाजानि ताखोतेबो खुसुंना काय तो लबजाकथों फाइदिंखा जों तिनि हायनो हाय बाइबेलनि ककथाइ रखना खोनालायानो दिनैनि बाइबेलनि ककथाइ उंखा लममुं नाम्बार 140 बार संखे 1 to 13 जराजों नायलायानो फाइदि ओ सुब्रायं borok hamyarokni yakni ano phiyokjadi ano thamchi kutong borokni yakni katirjadi borok bukhao hamya wansogo tei choba nanglai tongo borok chibok haikhe bwslai bokrolayo tei borokni bwslai bisingo chibok pheponi bis tongo o subrayong borok hamyarokni yakni ano katirjadi ano khiklaina bagai chapmung chapnai borokni yakni ano katirjadi kongchoknai rokni banta tepsakhe khwithonoi tonkha bodok bai khe chei chagai tonkha lama ganao borok ani bagai khoi tonkha ang subrayongno sakha nungse ani kaitor o subrayong ani koimungno khnajadi o subrayong kaitor ani phankrak mwthangnaisa nung ani choba phoro nung ani bokrokno kholobui katirui tonkha o subrayong borok hamyani musungmano ta ungrojadi borokni wansukma hamyano ta chardi ano itingnai rok borokni bokrok rok tisalayo borok khokni kokbai hamya khlaimani abo borokni sakao no klaitheng borokni sakao hokhi jlo jlo klaitheng borokno hakor kuthugo khiklaijaktheng teta basa phitheng hamya sanai rok khao yarang suwei tamantheng boino sataknai rokni otong hamya rifri phai tongtheng ang sawai mano subrayong satoknai rokni tei kwrwi rokni manthaino chogoi rwnai au borok hamrok nini mungno hambai rwnai borok sutrang rok nini bwskango khe tongnai kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi जों जतनि sakao kaitor katal khe hamari khlaitheng amen।